É como é pessoal, tudo tranquilo? Nhos seja bem-vindo na canal. Hoje tem um convidado especial, Taker Leon. Maneira? Tá campeão? Tranquilo. JP também está ali como co-host, terá aquele suporte. Real para real, por isso sabe, você qual é aquele bonito Jay Pires, mano, não cheio, porra, tá a brincar. E hoje não ali junto com o Taker Leon. Mano, qual é? Tudo fixe? Tá campeão, irmão. Tudo fixe? Anilton, qual é? Eu, qual é eu? Suave. Yeah, yo, e Taker é um jovem cabo-verdiano. Ele larga a França e vive na Cabo Verde. O único tudo cabo-verdiano só está parte de ali, ele resolve voltar para ali. É ali mesmo. Mas anda curte pessoas assim também, que tá, mostra uma terra, também tem esse potencial, isso ali para explora e para dar esse contributo na área que tá consegue fazer direito. Também além disso, também está fazendo música, então também fala um pouco disso e mais alguma coisa. Ou não, Teca? Exatamente. Seja bem-vindo. Primeiro vem na Tarrafal? Ou mais? Entrevista assim mais, sim, não, que a primeira vez na Tarrafal, não. Você que trazer o Tarrafal primeira vez? Se me vai depois que a gente chega a Cabo Verde ou antes, como antes, ainda tenho lembrança Nunca de tem Tarrafal, lembrança. ainda tenho mesmo lembrança de Tarrafal antes. Mas para falar aquele mar, Mar. que não está hoje lá fora, que não hoje aqueles vídeos, aquela que mais tá dá vontade, o chambei Tarrafal, para mais concha, na ideia para mais concha, mas Yeah. já concha antes que falar. Boa. Ou no Cunanci? Na Cabo Verde, cidade de praia. Na praia. Praia. Tipo, vou Cunanci na praia não? Não, mas não se lá fogo, mesmo bebê, não gosto de fogo, mas não se lá fogo. Eu sempre ajudo o rapaz. Vai sempre ajuda que zona agora. Já sabe, aquele é que é problema. Nossa. Yo, minha mãe é de cisterna, minha pai é de cutelo. É esse de que zona lá, minha nunca sei minha que zona. Eu sei Yeah. qual é. Você tá raporta o programa que faz com o JP, na Real para Real. Na início nós aborda sobretudo aquela questão de deixa a França e bem. E Yeah. também modo que nós cabo-verdianos nos é recebido, modo que nós nos, nos adapta na terra estrangeira. E nós tocamos num ponto que ele é fixe, que é comportamento de nós que está aí também, que aconteceu. Eu, por Acho que é acaso, eu interessante. nunca tinha e abordado de aquela maneira lá, Yeah. mas geralmente, você sabe, músicas tem, ah, terra de alguém e família estranho, tudo e tal. Nunca não tinha parado para falar de, de, naquele, Naquele sentido ponto, lá. né? Mas, vou, por exemplo, no bem, enquadrado, nasce na praia, com quanto anos que vai para, para estrangeiro? 10 anos. Mas cria na Picos. Nasci na praia, mas Yeah. cria na Picos com o intermitente engenho. Minha mãe de Picos, minha pai de engenho. Tinha Yeah. aquele Bom, então eu passo 10 anos, tu gosta de tudo na, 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 na estrangeiro, na França. de 10 anos. Houve intercalência, mas não pude falar, mas vivi mais eh, na Mais na França. França. Yeah. Nossa, eu gosto e eu resolvi largar, vou ver aquele coli. Aquele coli, que é minha terra. Aquele cara coli, não? Minha terra. Yeah, Yeah. Coisa que realmente fazer um sair bem primeiro vez para questão de férias e depois vou decidir Benfica. Agora, coisa que realmente foi aquele, yeah, aquele motivo que foi um que você quer explorar ainda mais para ficar ali. Mas, eh, pai, tem vários motivos, mas sim engloba na pessoa que mim é hoje, então é mais para. Minha terra sabe. E aquele passo que Cabo Verde atrás de mim, minha terra sabe. E como tinha aquele saudade, nunca tinha noção, mas tinha tanto saudade de Cabo Verde, assim, nunca tinha noção, mas, mas ficava tanto tempo fora da terra. Então, aqui bata fica, bata fica, botou de coisas que estando lá, boca até hoje, mas, lhe se é dando aquela coisa não, afinal, ali que deve estar. Mas, Jebe, a mim que sei, Jebe, qual que é o sonho. Pô, sonho cabo-verdiano tem, tem um projeto que chama Sonho Cabo-Verdiano. E não sei, na desenvolver, tem mais de 10 anos a desenvolver também, põe as preguiça de desenvolver ideias, que aí fala sobretudo que é questão de imigração. Ok. Não acredita, mas sonho de cabo-verdiano é que lá, é sair das terras, é da milhas. Passou algum dia na cabeça? Não, minha de- cara realiza tudo meus sonhos, man. Bom, Yeah, mim, mim com estrangeiro já pisa na Xisco, mas mim sempre quem vai sempre tem, é que tem um imã que está puxando para ali. Amor, Cabo Verde é o único com no mundo que me mece só dinheiro para pensar direito. Que esse outro com tem que lidar com vários tipos de alguém, mentalidade e evolução de crime é bué mais avançado, tecnologia, tipos de comportamento de pessoas, é, é, é muita coisa para para adaptar. Yeah. E Cabo Verde mete só dinheiro. yeah, man. A Nunca mim- tem nego, mano, sério. Não, mas aquilo é que é tudo questão. A mim tá uma felicidade essa na ausência de dinheiro. Na minha ponto de vista, não chega de discutir. ba, Brother, no não último tudo por podcast dinheiro, que eu vou vi. ser feliz, ainda fica triste, Não, mano. mas, Ainda sinto não, só feliz. foi, só foi tipo o básico, mas só que às vezes hoje o básico já é que é o básico, mas. Já, o Yeah. básico para a sobrevivência do homem é que dizer, Água, comida, lugar você para entende? estar. Tranquilo, ou não? Mas hoje é que aquilo é que é básico. Hoje com aquele telefone de última geração, você entende? Porque tem um bom carro, você entende? Porque tudo aquilo que ok, que não está vendido como algo que não necessita, mas às vezes não, nem tanto. Yeah. I bo, si bo oji bu larga Fransa, un país ki sta, ki é más dizenvolvidu, ki ten tudu kel ki é tipo más avansadu, bu ben prokura kel ki é paz di spritu, kila si kel ara bu ka sta ta odja más. Não, Bu ka sta ta kela ten. pa kumi, prinsipalmenti na mundu ki nu sta, e sta kada bes más ta avansa. Yeah. N ta fla, N tinha medu di txiga Kabu Verdi, N ka debe ten medu pamodi txiga e ta txiga. Oh no. Pamodi é mundializason. Kel-la é un kuza ki nu ka pode kóre del, é mundializason. I pa kumi dja ka ten nada faze, má inda Kabu Verdi sta na kel limiti undi ki nu pode ten kel pas la. Ainda. Uau. Má si nu ka abri odju pa nu nota kel-la, el ta txiga li, nu ta sta dja tufudjadu nel. I kuzê ki ten na Kabu Verdi ki ka ten na Fransa? Ixi, kuzê ki ten? Kel ten klima, klima, primeru bazi, klima. Ou seja, li nu ten un ti klima asin, é kuazi monotonu, né? Nu ka ten un extremu di friu, nu ka ten un extremu di kalor. La dja nu ten kel extremu di friu, nu ten kel extremu di kalor, nu ten as ves amenu. Mas klima dja pa ku mi ta ten efeitu bazi e sol ki nu ten ta rifleti txeu sobri nos umor. Kabu Verdi ten sol, nu pode fla anu interu. I la nu ten ozénsia di sol duranti es ténpu, kel-la ta poi algen tristi. Ami ka ta juga na nha umor, ne? Má nu sabe ma klima ta kaba pa juga na kel-la. Ya, só pa pega-u na kel pontu la, paízis sima Oslo na Noruega, Seattle ki na Seattle, Washington State, ka Washington DC, má kel otu Washington, ki é lugaris ki ta txobe i ki sénpri séu é fitxadu ô ta neva dimás, Pessoas ten tendência más a comete suicídio. Yes. Ausência de sol, ausência de vida. É coisa ki principal Li nu ten un equilíbrio. Nu ten kel equilíbrio. Ponto de vista em termos de Mesmo ki algen pode ben fla li kenti, ma nu ten kel equilíbrio. Nu ten equilíbrio e aquelibriu. Aquelibriu ki ka ten na otu korpu, si ntende? Yeah. Cabo Verde é especial. Porque meio que o clima ma é muito. Kel convivência ki nu ten, kel laço más familiar. Taker, bu ta kridita ma na Cabo Verde nu ten más tempu? Si, uh-uh. Hã? Tempu? Ou tempu pa bo é igual na Bai tudu mutu parti di faxi. mundu? Tempu pa bo é igual na tudu parti di mundu ou ta kridita ma ten sertu lugaris ki bu ta ten más tempu? Nau, ten fatores ki ta faze kon ki nu ta atxa ma nu ten más tempu i Cabo Verde é un di kes. Yeah. En relason a, no, Europa. Cabo Verde bu ta xinti ma bu ten más tempu. Yeah. Má ki bu é nota nu pode ten mesmu, má nu ka ta xinti nunka em relason a Europa. Nunka, não. Europa pode ten mesmu tempu ki Cabo Verde, má bu ka ta odja-l di mesmu manera. Bu ka ta xinti-l. Bu ka ta xinti-l mesmu. Mi N tive speriensia, bu ta Bu ka ta. Várius ku sai, por exemplo, na Fransa, eh, sai ku, ku sukuru, entra kaza ku sukuru. Txeu fami, txeu Txeu pesoas ta faze isu na kel labuta dia a dia. Por exemplo, ba trabadju aves é 3 ora ou 2 ora pa bu txiga bu trabadju e volta é kel tempu tanbe. Nton bu ta perde 4, 4 ou más ora so di Só di strada. trajetu, ya. Sa ntende? Li 10 minutu dja sta na lugar di trabadju. Li basta mu, i inda si bu ten karu, inda ku transporti públiku bu ta txiga na lugar faxi, na sertus lugaris. N sa ta fala pamodi N ta sta dentu kapital. Mas si N odja ku kapital di Europa, posa, ka ten konparason. Li é relax. Ami, pur izénplu, ki sai di Paris, un sidadi mesmu ku txeu populason, txiga li, praia pa ku mi é suavi. Má pa pesoas na Kabu Verdi, praia é mutu ladu dimás. Bu sta intende? Nton, kel vizon la ki ta kaba pa sénpri óras ki sta fóra, bu ta bu ta rifleti midjór i bu ta ten otu vizon sobri Kabu Verdi i sobri kapital mésmu. I oji Taker, kuzê ki bo bu ta difende en termus kal ki é, ken ki é Taker pa ken ki ka sabe? Splika-nu li. Taker ta bai más pa ladu artístiku. Ok. Pa kel ladu artístiku i sénpri algen ta pergunta-m pamodi Taker. Ka ten txeu stória tras di Taker, en termu di nómi, ka ten. Sinplimenti, N ka sai si bu konxe, N flaba axu na bu podcast en relason a Undertaker na luta livri. Bu ta bu txeu di sabe kuzê ki é luta livri? Yeah. Man, kel-la é nos vida, mo. Nos nu panha-l, nu vive-l. Ami N ka konxeba luta livri komu luta livri, komu N viajaba la es ta flaba catch attack, nton N ka tinha noson ma luta livri éra kel-la. I pa kume asves algen pode ka konxe kel di apelason li mas. Nton, Undertaker, la na Fransa minha nomi é Elder ma es ta fla-m Elder. Elder. E-R, E-R ta fladu Er. Er. Nton, Taker, Elder. Nton es panha es pun Elder Taker, ma ta konbina ma ta rima. N kurti nomi sen manha, mas pesoal Undertaker mi N ka fan del. E fika Taker, N atxa un nomi sabi di fla, sabi di pronunsia, N adopta kel nomi la, ok? Taker. Nton, kel artista go, pamodi kuzê? Tive un époka ki mi staba tras di di puxa un marka pa N pode ser enbaixador i N tinha tantu foku, tantu determinason ki N kaba pa odja ma Taker, pamodi éra Taker Supra, marka éra Supra, nton N panha N pui Taker Supra. Ma N guarda Taker pamodi tanbe ta kaba pa pa determina un ladu artístiku ki mi N ten. Kel ladu artístiku undi ki mi N ta bai atras, buska i faze manera i ser kriativu pa N explora kel ladu artístiku i mostra nha arti. I pur isu dja e fika la mas sobri kel ladu la. Bem, então, me, em termos de artista, bo ta atua na ki, na ki mundo? É música e kuzê? É música e justamente N sta ta entra na um ramo ki é Afrotrap, ki Bu N também kumesa lá? txiga di Afrotrap. Si, si ki bu kumesa, bu tinha Si ki N outros sta passagens. kumesa, pamodi mi É gosi ku ta kumesa? Gosi ki N sta kumesa. Abo kes tudu anu kuzê ku sta nel? N faze munti kuza. Munti kuza, txeu kuza. JP tem mais de 20 anu ta faze música. Abo 20 anu, A mi justo. mesmo bu pode Na fla. marsu ta faz 21. 21. Imagina. Abo so gosi ku sa kumesa. Ta fika, ka ta parse, bu sai ma se rosto, ka ta parse idadi, ó. Por isso ki sta stranhu di óki ki fla 20 anu, tipo. Ta fla nha idadi nu ten guerra gosi li, é ok. Sa fika, é, é privadu, mas kela ki N sta fla. Ami N sta kumesa mesmu, na Pamodi mundu di go? múzika. Pamodi go? So gosi, pamodi ki bu sta kumesa? Pamodi ki so gosi? Boa pergunta, pamodi sempri dja N kuza pa N entraba antis, ma N atxaba ma ka era tempu sertu, inda N ka staba priparadu pa kel mundu li. Mentalmenti N atxa ma N ka staba priparadu. Óras ki N fla si, N ta deta no ilumina mesmu, pur izénplu, si N entra nel ki da sertu, N ka sabe, ne? Ma mentalmenti si si kuzas koreu dretu na idadi ki N staba, na vida ki N sta tinha, nha menti ka staba priparadu pa fama, pa entra na kel mundu li di artístiku mesmu, kuza ki ta ben iziji ténpu tanbê, mentalmenti N ka staba priparadu. Bo bu sta faze-l pa kuzê? Bu sta faze múzika pur amor, pur dinheru, pur kuzê? Grandi pergunta ki bu sta faze. Mas e ta bai más ku pesoa ki mi é, ku kuza ki N kre ben transmiti déntu Kabu Verdi. E N tive N tinha até dúvida sobri kuza ki N sta ki N sta ta fazeba, kuzê ki N kre traze, kuzê ki N kre ben faze ku múzika, mas konversa ku diferentis pesoas kaba pa diresiona-m. Tinha un otu vizon en relason a múzika, tipu ser más parti di ben ku vibe, kes kuzas li, so pa pa algen obi ku xinti vibe pesoas. Má non, xintadu ku derivadus diferentis pesoas kaba pa leba ma N kre traze ben e Mexe Cabo Verde, toka Cabo Verde, inspira, motiva povo cabo-verdiano e kela ki N kre ben uza múzika. Ka ganha nada ku isu? Claro, ta faze parte, N atxa ma kualker artista ten el, ma e não fazel so pa dinheru, so ta intende. Ok. Yes. Kela N atxa ma é ka foku di kualker artista logu no inísiu, sabendo ma é un método ki bu pode ten el, ma bu ta fazel primeru sobri kuza ki bu kre transmitil e Bom, é dinheru ka, obviamenti. é, é ka erradu un artista já pensa Exatamente, N atxa ma na, não. na, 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 na faze múzika já pa dinheru. Ma e ka ten ki ser so kila ki kel foku. Exatamente, ka pode ser Senão bu ta frustra, mo. Ta Não, mesmo? Toma si ka parse logo. N atxa ma txeu artista sa ta kai oji pamodi kela. Tene kel foku la so. Yeah. Ka sa ta ganha, por exemplo, oji ka múzika ka sa tão orgânico. Se for próprio na na construção da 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 múzika, na skreve, na ke, pessoas sa ta faze hit, sa ta kre faze sempre hit. Sa ta volta más pa kela. Rapaz kre faze hambúrguer pa poi na dispensa, ma hambúrguer ta straga ku tempu. Ué, si bu empanha, N pode daba izénplu ku mi, ma nu ta volta la tras. Zé Delgado ku kualker un di kes rapaz ki toka, ses múzika ka ten prazu di validadi. Ses múzika ta pasa un tempu. Nton, na kel prokura di un hit, Rapaz ta ten un hit instantâneo, é un sopa koka, pum, dja sta. El ta ten un prazu di validadi, teorikamenti ta fladu 3 mês, ma oji en dia dja nu odja múzika ta dizaparese na un mês, pamodi parse un hit maior ki el. Nton kel prokura di hit, pur izénplu, si el si el sta djobe só hit, ki rabenta na un na un son, el pode entra na un prubléma di di fla, gósi N ten ki faze un midjór, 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 I é la ki ta kumesa ta diskarila, ta da boka na txon. I bo kal ke Mas kal ke bu feeling komu artista? Sobri kel-li, sobri kuza ki el fala li, N atxa inportanti, ma N atxa ma sobri hit, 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 muita algen, por isu N fla, mentalmenti mi N ka staba priparadu. I asvezis bu ten ki ta analiza txeu kuza, ma nu sta na un mundu ki ta kaba pa iziji, entri aspa, bu bu ser asin, ma kel-la muita algen é kel ki sta, si bu sta priparadu pa fama, bu ta kre mésmu faze kes hit pa obidu, pa obidu, pa obidu i kaba pa skese kel esensia. I si bu esensia realmenti é ser obidu, faze it pa bu obidu i ganha dinheru, ya, e ta kaba pa prejudika-u, ne? Mas N atxa mi mundu ki nu sta nel, pamodi si nu ben rapara nu ta kritika txeu asves múzika di oji Kabu Verdi, ma anos nu ta konsumi hits internasional. Ma kes hit internasional kes pesoas lokal aes es ta kria na, nu ta prifiri kes otus más antigu si kalhar. Pur izénplu, nu pode da izénplu di Burna Boy, el ta faze grandis hits, kabuverdianus pur izénplu ta adora-l, ma Burna Boy Muitu ta konsideral komersial, ma e ta konsideradu internasionalmenti grandi artista. Ma i Burna Boy ten grandis hits. Yes. Ma Di ki ladu Mas artista? se hit ka ten un prazu. Lá está, por exemplo, kes artista la dja sabe difini, es sabe levau ou na melodia ou na letra, ok, mas es ta kontagiau, inda ten kel konstagiu, ba ta percebe? Exato. Hoje si porque nu ten un fadiga, un pressa talvez di fazel, e alvez nu ta erra E ta porque nu erra. ka ta toka na kel parti emosional. Múzika ten kel-la tanbê. Kel-la ten, izatamenti. Ok, I ten kel kel. parti la é Ya, inportanti. izisti kel téknika déntu di arti. Ya. Izatu. Ah, mas ami N atxa ma N debe mostra kel ki mi N ta xinti, kel ki mi N é i mostra esensia di mensajen. Esensia di mensajen ki pa ku mi óras ku faze-l, bu pode faze-l na várius stilu, má kel bu prinsipal, kel esensia, transmiti-l i guarda kel di bo i si pa si for un hit, el ta ser un hit. Ok. Nton, sen instrumentu ta dexa-m konxe un poku di bu levada di skrita la. Da un flow. Di freestyle? A capela. Não, di kualker son ki eu teni, sim. Não, kel ki N teni dja sta na kaminhu ta sai. Sta vontadi, kel ki usa mas ku ta Ah, xagu. pa N da kel. Yeah. Ok, tipo, e txoma-se Hoje é Timanxe. Ok. Timanxe. Nton el ta kumesa si, Oji é Timanxe, nu ta bai Timanxe. Oji é Timanxe, xe, nu ta bai Timanxe. Nu ta bai Timanxe. Nu ta bai ti manxe. Dipôs ritmu ta entra li dipôs Oji é ti manxe, nu ta bai ti manxe Oji é ti manxe, manxe, manxe Nu ta bai ti manxe Oji é ti manxe, nu ta bai ti manxe Manxe, manxe Igual nu ta entra ku kel parti Você ki mi faze pergunta di di kel ki nu entra dentu kapita Kel son é kel otu mas okay. Dentu kapita Sen tenpu pa para Sigunda a sigunda Ka sa da pa tadja Vibe pa li pa la Nu sta so na sabura Mudjeris so bunita Ka meste nen prokura Kansadu sen bai kaza Ma nu ka sa madja Na club nu ta badja Pa ningen ka trapadja. Wow. É un múzika más di vibe. Más di vibe, ya. Oji é ti manxe. Oji É é ki ti traze manxe. kel ideia di afro trap. Ok. Si bu repara kel koru el é é fazel ta ripitil ripitil pa el pode fika é ta é un téknika di prende algen na Di prende kabesa. algen na kabesa. Bira catchy. Mas N kre dexa un parti li en relason a vibe, pamodi ami é kel pesoa, ami N ka di vibe en si, né? Ma N kre transmiti kel mensajen la di oji pa ser diferenti, pamodi Mo ki N ta fla, oji nu tene txeu ideia ma vibe é prisizu sta. Pur izénplu, ten algen ki mi en relason a enerjia, mi si bu odja na vibe, nha korpu ta sta lakran, né? Má pamodi N gosta di múzika, múzika mésmu ta pô-m vibra, né? N gosta di, dja N foi dansarinu na épuka, nton múzika ta pô-m vibra, má naturalmenti. Undi ki oji muitus ta pensa ma pa bu pode tra kel vibe, pa bu pode konvive, Ten ki ta sta xipadu, ten ki ta sta alkolizadu. N kre mostra kel ladu di nomi. N gosta di vibe ma bu ka meste realmenti so sta na kela pamodi é u ki nu ta sta ta mostra. N kre transmiti kela. No, ka bu ten prublema ku vibe, ma ka bu ten prublema ku algen ki ka ta konsumi kela ma ten se vibe na el. Bu sta ta intende? Undi ki mi N ka ta ponta dedu pa vibe. Mi N ka ta ponta dedu pa vibe ma komu maneras ki nu ta lida i kuzas ki nu pode faze so pa asves. Tapa dentu di algun kuza ki nu ka sta dretu. Bu txiga di odja video clip pretinha di Djay N ka txiga odja, mostra-m som. Mai, qual é clipe? N ka Qual é odja clipe? clipe. Ah, Eu usa tenho que som. ir ao ser. Na, som é N ten nice. ki ta ba odja mesmu. Eu tenho que ir ao hoje aquele. Mas é kel-la, N kre traze vibe, ma na otu sentidu i ten várius temas ki N ta ben aborda dipôs tanbê. N kre. Bom, ah, em relação a vibe, bu ta pergunta um jovem kuzê ki é vibe, Pode ser ki txiga es pensa nun diskoteka, un pool party, algun kuza. Ma na verdadi vibe é kualker enerjia ou sinerjia kriadu na kualker lugar. Bu ta ntende? Nau nesesariamenti. Pur izemplu, abo bu sta nun festa ku bu familia, bu pode kanta Oji é ti manxe ku bu mai, ku bu pai, ku kualker algen. Bu ta ntende? Exatamente. Kel-la ki N kre mostra ma na kuza, pamodi tema era otu go. Má justamente kantu N tinkaba pa N ten konversa ku derivadas pesoas, N fla, Nau, N bai ku kel ki é di bo, bu sa ta intende? Transmiti ki algun mensajen, letra muda konpletamenti. Kel letra ki bu sa ta obi li ka ten nada a ver ku letra inisial. Alén di múzika, bo é kenha? Un jóven txeu inspiradu na inspira algen i motiva. Korista é! Nau, verdadi. É kel é un foku i esensia ki sénpri N ten desdi kriansa. N ten kel kuza, óras ki N vira grandi, óras ki N vira grandi, N krê djuda algen. Óras ki N vira riku, N krê faze kel-li, kel-la. Sénpri N tinha kel-la na kabésa. I oji dja N kaba pa toka na un ramu undi ki N sa ta krê mésmu leba kel-la i faze-l enpresa. N non spera pa tene dinheru, má faze kel ki N sabe ma mi N ten kapasidadi na faze, na transmiti algen, na fala ku algen, motiva algen. É un esénsia ki N ten na mi ki N sa ta leba pa frenti. I N ta uza múzika pa tal, má N ten palestra, N ten trenus ki N ta da. Modi ki bu ta konsigi fika riku? Da-nu la un dos ideia. Brother, N faxi, brother. Não. Kel ideia di riku ki N tinha oji ka ten nada a ver ku riku ki N ta odja oji. Kel riku di mi Ok, algen kriansa. fika riku. Bro, ki riku ki bu ta fala Não, primeru? kel riku ki mi N ta odjaba antis tinha a ver so ku dinheru. Ok. Kel riku ki N ta odjaba antis é óras ki N vira riku tinha a ver so ku dinheru. I N sa ta fala-u di kriansa até adolescência. Mas oji un adultu ka ten a ver so ku dinheru na nha perspetiva. Pamodi logu óras Un ki nu ta riku ka fala. simé? Oji un riku ka ten aver ku dinheru, ka si mé? Nen aver. Ok. Ka ser aver so ku dinheru. I purtantu mi N ka sta riku inda. Pamodi kel fala li, muita gente ta fla, nah, el dja sta riku dja, el ta Pur isu ki el ta da kel fala Pur isu ki el ta da kel fala. Nau, mi antis di ten kel bens materiais, N ta leba más a riku spiritualmenti. Ok. I i kel ladu li ki N atxa ma asves bu ta tene-l pamodi nu ta frustra rápidu pamodi bens materiais ka sta, ma bo bu ta adikiri txeu rikeza ku konhisimentu i konvivensia ku pesoas. Ok. I trabadja bu bu pas. Nha irmon, sim. Top, um grandi palestrante fala di rikeza spiritual. Exato. Ma mo ki nu ta fika riku di dinheru Di dinheru, kela agora nka ten resposta pa nau. Bu ten pro kela. Não, mas- Ma si N projeta finanseramenti, N ta akredita ma ku projetus ki bu ten, ku vizon ki bu ten e pui kuzas en prátika ki ta pui torna riku finanseramenti. Ma la dja N ta faze pergunta, ser riku pa un algen É ki montanti? É kuza ki ta pui ser riku? Ok, kel é ma, kel agora N ta faze pergunta pa Nilton. Nilton, yo, tra un dúvida aqui. Sima se bixi, yo, kel karu la ma ku Não, não, não. Ser riku é ku kantu, é kal ki é montanti? Kal ki é kel kuantidadi di dinheru ki bu meste pa faze? God damn, é riku. Izatu. Ami na nha pontu di vista, kuandu menus midjor. Kel ki N sta flaba kel ora di filisidadi, kuandu menus midjor pa mi. Kuandu menus dipendensia. Ya, pamodi na, na, na podcast ki nu fazeba, abo bu, bu, bu sa ta fala mi di. Sonhu di vive na San Tumé, undi ki Ya. fruta é txeu, pexi é abundanti. Tipu un fazenda pesoal Un di ko, bo. ya, basta bu tene u básiku. Ma bro, odja go, kel u básiku la é karu, e? Brother, kuandu, nau, la ki sta, brother, ka pode ten kar, ka pode ten presu na kela. Não, não, sim, sim, Mo, sim. o ki ta envolve dinheru ja é otu, é kel Por isso kiston ki de. N sa fla, N ka ta bai pa ladu so finanseru. Ma, ok, oi di kel forma ki N sa ta fla-u li. Gósi li, pa, pa imajina, São Tomé já é, é, é más fóra mô pa un algen ki sa ta tenta da spirienti li. Agora, si bu ten kel kondisons di bai la i da spirienti na un padasinhu di txon pa bu ba ta kuzas bu séna, e tal, má e ta iziji-u un, un dinheru pa bu invisti la. Sim, mas Ô é o bu ten mínimo. algun eransa. Não, só foi, é, é mínimo. Por exemplo, vive na Yeah. Cabo Verde hoje já é um vida caro. Yes. N sibi ta diskutiba ku un, un stranjera ki vive li na São Vicente, el é refugiada di kel país ki sta en géra ku Rúsia la. Uh, nton, es stive li ta fla o kuão é karu vive na Cabo Verde. Ok. Dipôs, N fla, ma la son, ma e fla, na si lista ti ma mi prisizu ten 8, 600 euro, 700 euro pa vive na Cabo Verde, tipo base. Pa mês? Pa mês. N fla, mi N bai na si na komentáriu, N fla, odja, nton maioria di Cabo Verde sta mortu, nton nu ta vive N ka sabe di kuzê. Pamodi saláriu mínimu li ka ta txiga nen ser 15 mil Anilton, eskudu. oi, N sa, N sa, N sa, N sa ta faze un dokumentáriu sobri saláriu mínimu, dja, dja sta tudu prontu, N sa spera so un bon ténpu pa N fala-l, N sa spera txiga kuazi ténpu kanpanha, ki é, es tene ideia na subi saláriu mínimu pa 20 kontu, 19, 20 kontu até 2027. Ma ami, JP, ami N ta atxa un algen ki ta vive di saláriu mínimu kuzê, 15 kontu? Yo, N ta atxa-l un super-eroi, yo. Pamodi, óra ki bu ta oia un komentáriu sima kel algen ki sa ta fla di 80 kontu, 800 euru, 700, 800 euru, man, ael bu ta fla-l si, Mon, nu dixi kualker lugar di praia. Kel algen la mo ki sa vive nton? Não, mas kel sa foi, el sta na São Vicente. É da família estrangeira. Tipo, Cabo Verde, su raporta, nu, ah, nu, nu ka ta konta só ku kel ki nu ta ganha li txeu bes. Kes familiares hoje ta sobrevive porque es ta konta ku remessa di, di, di estrangeiro, di imigrantes. Que é Um, verdade. e li pessoas ta interajuda entre es. Ba ta entende? Certo. Li bu ta bai un loja, tipo, bu ta vive ta debe. Li nu ten kel, kel sistema di pessoas ta bai, dja toma, ok. E Ntoni, mi N paga kel 20 kontu ki N debeu mes pasadu. Di compra, Ah, diz, yeah. Mo, torna fia mas 30 kontu la. Ma hoje go. Bu sta intende sa flau? Sia, ma na Europa ka ten, ka sei, ka ten kel fasilidadi la di, di, di Ten, leba ten, kel ten, vida la. ten kuza ki pode ten na stranjeru é bu ta debe, bu ta vive ta debe, ma bu ta debe pa ten un kaza, un Yeah, karu bu ta e debe tal. banku, Ali nu sim. ta debe pa kuza básiku man. Yeah. E lá está, por exemplo, hoje bu ta vive, bu ten experiência de vive na, na, na França. Um país undi ki lokason, tipo kaza, ele é karu pa, pa bu sta, pa bu sta. Hoje ta txeu, por exemplo, ki maltas ki sta bai pa Portugal. Tipo, ta larga un salário, olha CVG fala na último programa ki nu stive junto. Ta larga un salário mínimo na Cabo Verde, 50 conto, 60 conto, pa ba vive na Europa, na Portugal. Undi ki salário mínimo é 700, 800 conto. Tipo, N ta atxa Euro, tanbe euro. euro, ya, euro. N ta atxa tanbe pesoas tipo ka sa ta ten bon ideia na na kuze ki el ki sa ta inkontra la. Ma N ta lenbra kel kuza bu bu fla mi, ma ten algen. ki dja poi na se kabesa ma el ten ki sai di se país, ki si el ka sai, se vira. Ka ten. El fla tanbe, el fla na bu programa tanbe. Yeah. Yeah, Pa yeah. dexa bai, ken ki ten pa ba txega Sim, kual é, pa pa bai. essa experiência. Pa Pa kada dexa omi bai. se experiência, ou Kada não? un ku Yeah. se ser. E bo, bu bai ku 10 anu, bu obrigadu a bai? Não. Ou bu kis bai? N Não, atxa de ma certa forma, mi bu obrigadu, não? Ou- Acho ki N kria baba tanbe. Kandu baba N pui na tanbe? kabesa, acho ki N kria baba. Nha prima, ten un prima ki ta fla ma N faze un bira na algun kuza ki ka sa daba sertu, ma N fla ma si N ka sa di dentu Kabu Verdi, Algun kusa ta kontise. Kantu N tinha 10 anu, N ka Bu ta amiasa lenbra di kela. gentis. N amiasa memu. Axu ki kontise algun inprivistu ku nha saída di la. N ka sabe kuzê. Ma e ta lenbra-m senpri, ma mi N ka ta lenbra. Nton, N ta Lá kridita ma sta. mi dja, kantu N fla, dja N tinha kel vontadi di sai di Di dentu bai. Kabu Verdi, ku 10 anu. Ma mi, mi N obrigadu bai. Nha mai kis bende-nu. Di realmenti? Nha mai, nha mai era bidanti, mo. Nau, pamo, ok. Nha mai era bidanti. Ok. Nha mai, nha mai dja bendi tudu kuza ku ta imajina. Nton, imajina, e kre bendeba. Quase la Nton, Maior bife. nton, ami go, N ka, N ka, N ka, e ka safa pa mi ben, ta ntende? N ka konsigi. E ka safa. Bu mai, bu mai, bu mai, e tinha un restaurante Tinha antes di. restaurante, ya. E gosi dja sai. Ya, e gosi dja ta dja volta pa pa rua. E el yo, e sabe, e ta vivi dakilu, e mudjer, el era bidanti. Nha Sempre mai, nha foi, mai, kel é un kuza nha mai ki desdi ta di mininu, bu ntende, desdi 12 anu el foi kila, vida di rabidanti. Nton, ok, N fla ma nha mai benden, prontu, N tenta splika midjor. Sim, pamodi bu era tinha sa si. Ami fika tipo, ah, ma dipôs ki mi na mi, mas. Yeah, Não, mas mi. é kel, bu sabe kel, nha mãe tive um, tem aquele sonho que tem e tipo, nós pa, pa nu sai, pa nu vive fora, mas claro, mas ela não tá acha tudo que é melhor. Mas mi, N bai, N ka adapta, N volta. Gosi ki N ta bai pa féria go, bu entende? Vida ta proporciona-m bai pa féria pa mostra tipo, ma é ka necessariamente bu sta la, bu, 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 bu ben goza féria li, bu pode sta li também bu kria kondisons bu ba faze féria la. Tudu ta depende di foku, undi ki bu sta i kel foku. I kes malta ki sta li, N ta ripiti dja, kes maltas ki sta li ki ten vontadi di bai, e pa es bai, pursi es ta kridita ma so es ta ten bon karu, bon kaza, standu la, standu na Kabu Verdi, nunka es ka ta konsigi, mano. Kel-la é un kuza dja menti. Dja sta dja, exatamente, ka ten komu. El é un kuza ki dja sta na ses menti. Bo dja bai ku 10 anu, dja tive speriensia la, oji dja ben. Oji bu é omi di mundu, livri. Bu pode ben li 3 anu, ke bu xinti ma bu ten na bai, bu ta bai, bu sta livri. Prublema di munti kauverdianu ki sta na Europa ou na Merika, undi ki for, é mo ki es sta ben. Es ka tene un bidon pa es manda, es ka inda nun karu. Djau, kel-la ki é tudu prublema, nha manu. Ou nau? Bo fala li, bo ki. Ma nu txiga di fala-l kel dia, di si kalhar di ka ben Kabu Verdi, kuze ku sa ben ku el? Ya, na Kuze ku sa podcast ben ku el? undi ki Nu nu sa txiga ta di toka. falaba Ma, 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 ma izisti un, un rekizitu pa volta Pa pa volta pa téra. téra. I nton, munti, i ten, ten munti. Nton, N atxa ma kel-la. Bidon, gradi, xapa verdi a vontadi. Ami N ben, oi, pa bu rapara na kel-la, mi nha kabesa ka staba, kuzê ki N sta tra, si N tene, si N sta ku dinheru, mi N sta ben Kabu Verdi. Sa intende? I agora, na tenpu ki N ben pa N fika, N sa fika. Ma, tranquilo. Ma Bro, sobre yo, yo, kel. ten un pergunta pa N faze-u, gosi ga sério, mesmo, mesmo a Faz, pode sério. faze. Bro, abo ku bu trabadjaba antis la na Fransa? Kal ki era bu trabadju la Fransa? Yeah. Ah, nha trabadju, N ta fazeba instalason di internet fibra na kaza di pesoas. Nice. Bro, txega go. É pusível poi ser un konkorrénsia i faze frenti sima Nilton sa ta fla kel óra pa kes inprezas di telefonia i internet di Kabu Verdi? É. É. É, é, kantu ki é saláriu ki, kantu ki éra i kel, kel Nhos net présu? la é modi? Kantu nhos ta paga? Kal ki é kustu di net na, na, na Fransa? Pa novus klienti senpri, pamodi kuza ki ten, ki N ka, ma ka ten na Kabu Verdi, senpri ki bu komu novu klienti, bu ten Bu ten Instalason gratuitu promoson. só? Ok. Promoson na bu oferta pelo menos durante un anu. Kantu? Dipôs, é kel-la, pur izénplu, kel, ten klientis ki ta kumesa ku 9,99, 9 vírgula, ya, Milho 9,99. eskuru pa bu ten internet ilimitadu na kaza. Ilimitadu na kaza. Dipôs, durante un anu, dipôs el ta dobra presu ô di, Ok. pamodi ten várius tipu di box. Bu oferta la sa ben juga na kel-la, ma algen ki meste net na kaza ta vive ku, dipôs el ta fika ta paga 20 tal eru pa mês. Ma bro, bro, é pusível faze É kel-la? pusível, é pusível. Dentu Kabu Verdi é. Ya, bom, bu sta Ma fla bom ma nton kel pamodi kel-li inpresa. internet tipo ilimitadu, un mínimo é 6 kontu. Tipo, pô ten. N ka Kel-li ten é un ti. kuza No ki N mínimo ka gosta só 4 conto e Ten kuza ki N ka 999. pode fla. Ten kuza ki Não, mas realmente N depende de ka pode upload fla. e download. Tudo Bro, odja agora. Bu pode É fla. possível. Kel-la é, é, é dentro de bu plano de negócio trazer internet para Cabo Está, Verde. está. Mondenga, tchê, Cabo Está. Verdeano, nhos bem. Ei, estamos aqui perante um rapaz Yeah, que vai hoje. revolucionar. Não tem que protege niga a todo custo. Bu crê internet na mil pó? Bom, como não tem que ganhar com isso 1500? Brother, não protege niga. Li se não se tá fala de net na casa, mas até ne- net na móvel. Na móvel. Na Agora, móvel. mano, olha, se o checa dentro do que ele usa de internet, a nós, man, Cabo Verde não tem um internet que é cá tão forte, tá chamado de fibra, mas é cá tão rápido, mas um net de fibra e é caro, mais caro que o net de fibra de onde que você está falando. Você entende? E é mó aviação também, nunca tem concorrência, por isso vai para São Vicente é mais caro que vai para Portugal. Vai Portugal, Mas, exato. mas rapaz, não sei se não se fala de teórica, de experiência, de prática, ou o quê, pá, Mário. Às vezes, na ideia de fora, vou poder ter um, mas entrar naquele sistema dentro do Cabo Verde, pode encontrar muita burocracia, muitas taxas, muitas coisas para pagar, que nunca sabe. Tem, Yeah, muito branca. E tem, e tem. Aquela coisa que informa, Já está quem tudo tenta, informado. Já cá, quem dá com flow, malta, tudo que ela- Quem olha e é falta de concorrência que está dentro do Cabo Ok. Verde. Não, mas hoje, Cabo até Verde que já tive, existe já um- tive uma revolução. Tem, um vez que era só um que existia, que era Yeah. só TV Mas- Telecom. Mas tinha um monopólio. Era acho que tinha 6 um prazo. conto para fazer um contrato de cartão, de telefone. Yeah. Tipo, 6 conto, 8 conto, tá, esse estava. E Yeah. Tipo, tem um SIM, um cartão no Yeah. telemóvel, um vez. Teve um desse que nunca estava Depois, nome. aquele outro bem, e quer ter mais, e bem fica te da, que coisa diz. Entende? Coisa Aquele diz, contrato fica para exatamente. 100, 200 conto, Começa Tem a te mais, fica de graça. e tem mais compraram de novo. Sim, para o Unitel. Yeah. Agora, mas olha, bro, tem. a mim tinha tempo que a nós não tinha 100 mensagem grátis na, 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 na móvel, man. Aquele móvel caixa bloco com lá. E eu me... Lá ele. O meu bom, né? Minha mãe escrevi naquela coisa, man. Você entende? E concorrência está trazendo. Ah, sempre. Tá baixo o preço. Tá baixo, tá Você quebra entende? mesmo. A nós dentro de Cabo Verde, se não tem mais um concorrente naquela área lá, Esse preço tá baixo aí demais. E tá baixo. Porque aquele, porque aquela coisa que você tá falando ali, na França era assim, tinha um monopólio Yeah. de uma operadora básico. Mas uma Boa. pergunta que eu fazer. Eu, existe um direito a ser monopólio por um certo período de tempo, né? Botem? Yeah, para morrer, acho que aquela operadora é bem parece para morrer já passava aquele tempo que esse tinha por direito, nunca sabe. Não, pô, mas Já já, pesquiso ele sobre já isso. tinha, mano, aqueles anos ainda de, não se está falando de anos 60 ou 70, que coisa, ele foi aquele primeiro operador mesmo de estado de base. Depois privatizado, a hora que Yeah. privatizado, já botou fazer aquilo que eu querer. Concorrência tá chega, preço tá cai. Boa. E Cabo Verde, só tá Exatamente. preciso. Exatamente. Então eu não tenho de take, Bro, mas não lá. protegeu. Obrigado. Eu não, mestre, se gosta de eu me preocupar. Mas, mas só Não, ele é um bom agora plano você de desconta. negócio, tá? Ele é inteligente, sobretudo na geração atual. Está ajudando eu como criador e tem isso. Como hoje no que não está não tá repara, a internet na Cabo Verde, está a falar, ah, ok. É pouca pessoa que você tá vive de internet, Yeah. mas é o único que sai dinheiro para Sai pessoas dinheiro ganhar. para fazer. A nível mundial, não tem pessoas que estão milionárias, estão riquíssimas, e trabalham online. Exatamente. Você entende? Porque tem liberdade de produzir, tem liberdade de consumo também naqueles outros países que nunca tem na Cabo Cabo Verde é também. Yeah, ele não está guerra com mega, só põe 5 mil mega na semana, já está bem, já está chora. Yeah. Jake tá lança um vídeo assim, depois hoje com... Pode, com... Yo! Olha, espera, gente, Exatamente. não sabe um Wi-Fi, não sabe baixar, não sabe o E, man, não tem ué, oportunidade de alguém muda de vida. Não tem crianças de 10, 11 anos no Brasil que milhona. Para morrer, e resolve jogar se Call of Duty, depois tá filma e é depois que ele usa no YouTube. Você entende? O mês de internet num nível e num rapidez adequado Yeah, fora para que, fazer fora que a cena. parte do protocolo, não sei se é o governo que tem que aciona ou que as empresas, que tipo de YouTube ou PayPal ou de que as outras, bastante Facebook ou bastante outras empresas, para questão de você hoje monetiza na Cabo Verde, ele tipo, é um, quase impossível. Quase, exato. Na teu plataforma, é. Então, você tem que fingir uma coisa na Cabo Verde Exato. para conseguir fazer aquilo. conseguir. Então, tá acreditando que essa falta alguma coisa para que ela aconteça. Digo, nós, governo, sabe, tem que ter, tem, governo um, tem tem que que ter um papel dele para morrer. Tudo tem a ver com publicidade. Com fazer marketing em Cabo Verde, já que tem que estar na mapa, mas aquela é gente que está girando o país tem como não, tem que Que tá. tem que, ok, então já falo diretamente para o secretário de Estado. Nhos djobe kel sena la purki sa dinheru ki no ta perde bastanti. Mi Facebook meta nka ta ganha kol pamodi kel kiston la. Es ta fla Nilton bu pais bu teritóriu ka sta pa bu ganha. Yo! Nhos da spidenti pamodi sa 1001 joven ki pode miliona ku isu i ki sa ta perde dinheru. Nhos ki é di direitu nhos faze kel kel sena la ser pró. Sim, pamodi te desde momento ki ka houver um, um acordo entre es, Yeah. no pode deseja moda no kre, ka ta ten. Já agora ki nu sta dentu di kel-la, N kre pergunta-u un kuza, oki ma bon ki mi na kel sena li. Mi so ta prende manenti. Bro, kes super chat, kes apoiu di YouTube, e pode ser dadu? Mi dja N ka ativa, ma N sta pergunta-u si é pusível algen faze-l. Sim, pesoas ta faze. YouTube ta toma si parti, komu sempri. Ya, klaru. Ya, mi ka ten problema ku dividi guita. N konsigi faze un ke, 50 euro asi, o kantu. Ok, bu ta, bu ten komu faze un testi ku di meu? Ha? Bu pode faze un euro, YouTube ta toma 40 sentavu. No, no, sa foi, la sta, no ka ten kel abertura inda, mesmu li Cabo Verde ka ten kel politika pa mini, pa pesoal uza ses karton. Pa sa ta pa sa ta apoia. Inda kela ta dura. Inda inda é un prosesu ki nu sa ta konsigi faze pa pesoas intende ma kes kuza li é siguru ô ten sertus plataforma ki é siguru es es poi ses karton visa ô es ten ses karton di di paga através di internet pa es suporta. I staba na Cabo Verde bu ka ta konsigi faze kel suporti mesmu si bu kre. Yeah. Ami N faze txeu ka na suporti ma N ten ki finji ma N ka sta na kel Ten ki uza un VPN nes kazu. Pa N sta na otu país pa N suporta xis kanal ki N ta kurti. I Por exemplo, a el e a el a el como artista e kre kria se canal, é bom ki se canal sta criado fora di país. Yeah. No, tudo kes plataforma Tudo aí que ki lá ten, mesmo. E TikTok, maioria Facebook, Instagram, Yeah. tudo Pessoal, mesmo. kel-li ta sirvi até pa curiosidade di bo ki kre kria bu canal, bu sa intende? Bu, yo, Cabo-Verdano ten família na lua, man. Pidi-l pa el kria un kuza la, bu sa Tem intende? que ser forte. Kel vantagem lá N ten nel e kel conhecimento lá também foi un di kes kuzas ki N tive ta djobe. E e oji kel konhisimentu li, bu bu kre faze-l, bu kre da palestra, bu kre faze algun workshop, algun senas di enkontru ku jovens pa partilha kel bu speriensia ki bu ten o é un kuza ki bu kre guarda so pa bo? Nau. Ami tudu kel ki pode ben djuda povu kabuverdianu, jovens, kualker tipu di faixa etária, mi N ben ku el mesmu pa kila. Nhas palestra ta sirvi, N ka ta viza so joven, N ka ta viza so pikinoti, N ka ta viza so mas grandi, Tudu algen pa N traze másimu di nha konhisimentu i kel ki N pode djuda kontribui pa nha país, kel-la ki N krê faze mésmu. Pur isu ki N sa ta uza várius tipus di kanais, entri óras ki N fla kanais, várius métudus kómu palestra, palestra ta pô-m na un fórma más dirétu ku pesoal, undi ki N ta ten kontaktu ku es pa transmiti-l mensajen. Múzika é un kuza más abrajenti, toka más fóra, pur izénplu, N pode toka povu déntu Kabu Verdi, E fora. Sem Bom, bo sempre sta nós la já presente. Sem estar presente. Então tem vários métodos e usa a rede social como um criador de conteúdo também para transmitir minhas mensagens. E pa bu experiência, forma di di atua el é modi? El é improvisado, é un kuza ki bu ta studa, ku ta pripara pa bu fazel ou el ta kontisi naturalmenti? Di tudu formas ki N ta sta ta E ta iziji priparason. Priparason. E ta iziji priparason di forma, bo ka pode bai txiga freestyle. Mas un kuza ki N ten na mi tanbe é kel kuza instantânea tanbe na konsigi transmiti si houver imprevisto. Ok. Mas ten ki ta ten un priparason pa tras nen ki for mental. I kal ki é kal ki é temátika ki oji bu sa ta leba pa na palestra? Primeru dizenvolvimentu pesoal. Na palestra N ten txeu sobri dizenvolvimentu pesoal, sobri trabadja bu pesoa. Na i atualmenti N faze mas é liseus ki dja N da palestra. Sobri pesoa pamodi é un fazi ki bu sabe bo komu adolescenti bu ten txeu dúvidas sobri bo, sobri kuza ki bu kre, sobri konxe bu kabesa, é un fazi ki bu ta sta ta diskubri pa pesoas foka. Nton na kel parti li di palestra ki N ta da é sobri nhos konxe nhos kabesa, nhos studa nhos kabesa, nhos studa nhos kabesa na tudu sentidu más sedu posível nhos prende konxe nhos pamodi é un idadi ki nu ta fla txeu influensia, ki N ta kridita ma influensia ten ma alvês bu ta bai txeu di akordu pamodi nu ka konxe bu kabesa. Modi ki N ta konsigi ser primeru ministru di Cabo Verde? Katxopa. Yo, N kre faze un pergunta diferenti. Primeru, yo, yo, dja, dja N bai dengue na Tarrafal. É moskitu li, ki nem é sangi, ka é se sangi no. É di meu. Dja el kontrola so o Mike la. Não, kel pergunta li ki el faze li, N ka ta, kel ago, acho ki. Não, Brás, sa fala, sa faze mentu, tipo, da palestra sobri kiston di lideransa di pesoa, autonomu. N kre faze-l, N kre faze nhos, nhos dos kel Por exemplo, pergunta hoje li. nu ten na praia, nu ten Abraão Vicente. Uhum, ki, Certo? exatamente, N gosta. El sa ta faze si, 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 si kampanha, tudu sena, bu sa ntende? Bu tene Francisco ki sta na puder. Abraão Vicente sa ben ku dor ku tudu. E korpu rixu, dja fase marketing Ei, a bo, volta, korpu tudu kel rixu. sena la. Kuzê, mo ki bu ta avalia si si performance, si atuason? Bu ta atxa ma el sa ta ten un postura dretu ô ma sa ten falhas? Ami, kel-la gó e ten tudu ki ta involve pulítika, tudu ki ta involve pulítika, ami é neutru. Ma bu ka ten nen opinion a da? Ka kixon di opinion, N atxa ma. Publikamenti bu ka ta faze? Publikamenti N ka ta da nha opinion sobri É pulítika. konselhadu ki un artista ka da se opinion, ma komu nha N medu obi go. Ya, odja, ta txiga nun pontu ki influencers ta kre kumesa ta kandidata pa Não, mas é que sima lá, dja sa ta kontise lá na que você chega Brasil. na Brasil, tem Marcel. N sabe ma. Aliás, N sabe que um brasileiro que ele é produtor de Mário Lúcia está ali, N sa ta, N sa ta debate com ele, embora ele é de Rio, mas N sa ta fala, mas nós, kuze que ta txiga na mi é kel de São Paulo, Marcel, que sa ta, que sa ta kandidata, sa ntende? Nton, só pode, é un pessoa que sta consi, txeu pessoa na Brasil ta considera, tipo. Kaminhu más fásil pa pa bu entra na kuzas di pulítika Di pulítika. é através di redi sosial. Di redi sosial. Ah, bu ta pergunta bu amigu la pamodi ki tudu governador di Riu di Janeru ta prezu. Pamodi? N ka sabe. Agora, ma voltandu pa li, i ah, é, odja, oji en dia, Anilton Levy trabadjandu se imajen, dandu pasu na na alguns kuzas di desizon na rua, di apoius na rua, sendu el un influencer, Pur izénplu, Oracy Abraão, kualker influencer grandi, ael e pode du nada fla, N sta kandidata pa prizidenti di kámera, di kámara. I kela ta djuda-l ganha txeu votu, talvês nau sufisienti pa e ganha, Ma kela já é un pasu. Da-l kredibilidadi. I Abraon Vicente, el mesmu sendu un pulítiku, e e sai di kel meiu pulítiku e entra na kel meiu di redi sosial ki e sai ma e ta panha tudu algen. El e transforma se kabesa nun influencer pa e ser pulítiku. El e ben da publisidadi di se pulítika na na un kau ki pulítikus ka exploraba antis. Carlos Veiga foi di kes primeru a faze anúnsius, a paga anúnsius i tal. Acho ki tempu ki artistas ta ganha dinheru más txeu ku YouTube propi é na tempu kampanha, na tempu Carlos Veiga. El é bai pa kel ladu di YouTube, no Google Ads, Google AdSense. Ma Abraão Vicente é úniku pulítiku ki entra dentu di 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 kel mundu jóven, Kel mundu di minis korpu moli ki ta xinti korpu rixu i e bai la ku dodu ku tudu i e e spadja i e el é un perkursor ma di serteza otus pulítikus ten kumesa ta Não, ma faze-l. kel ainda ainda Pulísias ainda ta ben ainda é faze-l. inxperiênsia pa nos si ta funciona ou não, porque nunka sabe na prática. Ora ki e ganha, Tem só um, e não, ganha e brother, sta. tem um kuzas ki alvez eh, mídia alvez ta ta iludiu, ta enganou. Yes. Txeu Exatamente. vez. Bu ten ki ten kuidadu, alvez é un Por isso ki é un kuza ki N kre, pamodi nha parti sobri ka kre da nha opinion públiku sobri pulítika é pamodi mi N ben ku kel nha vizon di Kabu Verdi. Na Kabu Verdi undi ki N ka sta ben konta ku pulítika ou kuzas ki ten a ver ku pulítika pa N pode faze kuzas ki N ten di faze. Si N ten komu resebe apoiu N ta, N ta, si ten komu kuza, ma nau panhandu pulítika pa faze, pamodi é un kuza ki infilismenti na mundu di oji bu ten ki ta ten kuidadu ku kuzê ki bu ta fla, ku kuzê ki bu ta faze. Bu ten ki ta ten kuidadu indipendentimenti di bu kuza ô nau, pamodi avê bu pode ten un lus dentu bu enerjia dimás ki ta kaba pa pa infilismenti pô-u kóre perigu ô nau, Kabu Verdi ô kualker país di mundu. Yeah, nu ten, Sobretudu nu ten Kabu xis Verdi undi ki é artistas. pikinoti i pesoas ta sufri represálias pa Ma poku kel era lei. Antis, pa poku antis, manu. Antis, antis izistiba un disliga, es ta disliga bu lus. Ta disliga, izatamenti. É, literalmenti, literalmenti es ta Es ta traba mesmu, bu es ta ar. E hoje tem aquele Ma, cena que, que está fazendo no Brasil, cancelamento, pessoas está, está Cancel. cancelou. yeah. Man, odja, ah, un odja un série onti, undi ki un jornalista e faze un polítiku un pergunta tão top ki e dexa kel polítiku ku vergonha. Man, kel polítiku bai strilha ma kel minina é alkólatra i kel minina perde tudu kredibilidadi. Nton, i entra na mundu di, di, di redi li, kel teoria di kanselamentu dja kumesa ta fika na mô di pesoas ki ta uza-l sen, ma ki N ta fla-u, sen un responsabilidadi en si própi. Bu U ku na objetivu di manipula. Yes, yes. Ma mídia, mídia é un kuza, el é, el é, Mídia el é é, um é, é inocente. ta manipula-u. Ta manipula. Brother, É aquele Basicamente. alguém que ta manipula-u, que sta Nós, pa hoje trás. bu ten um instrumento que é fácil, man. Pessoas ta iludi ku visualizações. Hoje txeu Yes. artista sa ta kumpra visualizações. Não, é verdade. Tipo, Aquilo por é- exemplo, e, e alvez bu ta faz, tem artistas que, que de repente fica com 150 mil visualizações na live e vem falando, então estou indo com a vídeo. Eu falei, claro, não não. Foi hoje, já são 150 mil visualizações. Eu falei, Zé, impossível, me pareceu impossível pôr naquele número para mim coach. Pa un coach, A mim. Bro, Tipo, mas só foi um sério. amigo, só dentro de área. De- de- Que tem vídeo que tá passa de musical que Ali. tá chegando aqui em 14. Kel-li N sa txoma-l hitômetru. Yeah. Bu krê sabe si un séna é hit? Bu krê sabe si un séna é hit? E ten ki sta na Reels. E ten ki sta na stories, e ten ki sta na TikTok. Ami N odja un artista ku acho ki mesmu algen 150 mil, ami N ba odja komentariu, e ten 3 komentariu, 4 komentariu y e ten menus di 10 like. Ten kuzas ku ka pode sukundi. Izisti pessoas ku milhons di views dentu di Kabu Verdi ki ka txiga 100 like na YouTube. Y ten uns ki ta konsigi ten benefisiu, purki alves dja es ten nomi, Sa ntende? Bu ta iludi faxi, tipo, bu ta, bu ta ignora, ta fala, ah, kel é real, ma ki munti des é ka real. Yes. Ba ta ntende? Uh, e bo, kal ki é bu postura komu artista? Bu sta komu produtu, bu kre entra komu produtu pa, ok, sujeito a tudu, uh, pa, pa, pa bu gosi, produtor fala, oh, brother, e gosi si bu ka sta, si bu ka kre pa nu, pa nu, pa nu, si bu kre lidera merkadu, primeru nu ten ki kunpra uns un milhon di vizualizasons. Boa Bu sa- pergunta. Bu ta, bu ta aceita kel, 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 kel cena la ou modi? Eu, pa bom ki você ta fazer kel pergunta, eu- kel pergunta N atxa interesante pamodi un di kes artista ki N kolabora ku el, txa N ka fla kela, txa N ka fla kela pamodi ta kuza, ma ami pa ku mi ka bali pena N ba kunpra 100 mil views algen ka konxe nha múzika. Kel é nha opinion. Yeah. Na 100 mil views algen ka konxe nha múzika, pa ke? Yeah. Nton, na nha ver, e si nha múzika ten ki ta konxedu, el ta konxedu. Se ka kel múzika li, kel otu. Pur izénplu, ten un kuza ki nu ka tene paxénxa. Imajina, ami gosi, ami gosi di imajina ami N sta uma serteza ma nha múzika é mamá di son. N tene serteza, kel é kuza ki N ta kridita, kel prósimu son ki N sta lansa já já. N ba pui na YouTube views, ka ten 100 views. É pa N dizanima? Nau, ka tene, pamodi kuzê? Ami N ben di entra na merkadu, N ka konxedu, nton N ka pode bai logu iludi pamodi N ka konxedu. Agora, nha forma, N ten ki ta ser kriativu na marketing di faze-l konxedu. Má pa kel-la, e uza redes sosiais, pesoas ki ten influensia, bu tenta faze marketing pa li pa la, faze marketing pa algen konxe bu múzika. Forma orgânika. Bu pode paga algen pa faze publisidadi, kel-la ka ten un prubléma. Agora, ba kunpra views, Kela pa ku mi ka sta na nha. Não, mas kel ki foi pegar no Aunt Japes, N fla kel brother assim, oh, e nu ben fazer um show na praia, bu cidade, gosta di pa, pa, pa pelo menos bai 500 algen. Brother fla, kuzê, na ilha, É ka ta pui 50. Não, mas é natural, bo tem Yeah. quase 200 mil visualizações. Exatamente. Então é natural bu ben fazer um show, pelo menos 100 algen tem que estar lá. Pelo menos. Porque fazer mó filho de camporta que tinha que 2 milhões, 1 milhão de, de, de visualizações, ba fazer show na praia que tinha nem 15 algen. Brother, Ka ta faze nenhum N ten un sentidu. alkansi di 80 mil algen pa mês ku kuzas ki N ta publika. I mesmu asin, ó ki advertensia, óra ki publisidadi di un kartás, si ka sta sertus rostus na un kartás, e ka ta bendi. Pur izénplu, man, Tranka fulha, a el se rostu bira un kartás karu dipôs ki el e bira karu. É ka pamodi bu tene un son ki dja anda tudu kau. Oji en dia povu ka sta na kel dodeza di bai kualker show. Man, abo é maior artista di Kabu Verdi. Bu ta ben mar tudu dia, povu di Tarrafal ta odjau tudu dia. Bu ta atxa ma es sta pa free pass pa bu show? Ki fari gosi bo é un algen o ki ta kunpra views ki tudu é robô ki odjau la. Ten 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 kel pontu li ki é li ki N kre txiga na kel pergunta ki N kre faze nhos N kre risposta di sin o nau. Numerus ta minti? Nau. Numerus ta minti sin. Nau. Les chiffres ne mentent pas. Ma ta minti sin pamodi si bu kunpra views es ta minti. Ma so ki numerus A es, ku el kuantidadi di numeru, e pode minti pa bo, ma si bo é un algen ki ta odja kuzas, bu ta fla si, kel numeru li ka sta ta bati ku kel-li, ka sta bati ku É kel-li, na ka kel sta bati sentidu ku la ki kel-li. N da-u kel respósta Nton, li. numerus ka ta minti nu, na, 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 na se tudu, ma kel ki povu ta txiga ta odja ta minti sin. Yeah. Ta, ta minti sin. I kel é bué prigu. Eh, nu sa, nu sa, nu sa, nu sa ku. Bu ta lenbra 10 anu atras, na inísiu di Instagram, mininas Ki po bu ta bu ta pui un fotu si kre bu era bunita bu ta tomaba xis like ta txiga un tempu ki es ta fla dja N kansa di odjau asi minina ten ki faze algun kuza pa like aumenta ago imajina ago 10 anu dipos mo ki sta pesoal sta ta kunpra views ku korpu ki fari gosi ten dinheru go di Ma paga la. djepi un kuza ki N raporta alves pesoas ka ten ninhun talenti ki si uniku talenti é si korpu txeu pesoas txeu mudjer sobretudu. Top! Kria OnlyFans nton me! Pa fika ta mostra korpu na fucking di Di grasa na grasa. internet, Kel é un mondengue. métodu ki tanbê ta atxa ma, ma na Ma manera ka ki ta sta da ta na bai. Cabo Verde, me explika-l. Não. Não, é kel-la, pamodi na verdadi, pa kel-la É realmenti é sabe un, ma é ka un ten forma pa komu faze. kumi normal di bu ganha dinheru. Si bu gratuitamenti bu sta pui na Instagram, ami N ka ten nada kontra, pa di korpu nu skema. Bu kria manera di ten un remunerason, di monetizar. Nton bo é a favor a kela? Ami N ka a favor a kela. Ok. N ka kontra. Não? Não, txa splika. É business. Odja. Só que é um crime que chama lenocínio. Pamodi, se kel mina sa ta mostra se gruta, bu sa ta ganha dinheiro ku se cena, Não, se mas vai você tá pagando envolve pa ku- kela. Hã? Você tá Bo pagando sa pa paga kela. pa kela. É ka- Não, não, mas imagina agora bu, bu, é... Não, mas você tá, bu, bu, faz um contrato com ele. Ok, mas bem, Depende outro licença nesse espaço. Tchê com cena. Yo, yo, Esse é o meu hoje em dia, hoje em dia, yeah, mas você certo lá. Hoje em dia, no tempo pequeno, você fica a fazer vídeo tabaja na internet. É que é só por amor à dança. Já existe aquela ideia, alguém pôr hoje em tabaia, chama uma baja. Existem pessoas que estão falando, meu corpo, minhas regras, sinta-se linda, mas botar abre foto, botou hoje só Só palpa. Você entende? Então, e existe, existe, existe um publicidade lá. Existe um business lá. Então, por que não monetizá-lo? Exatamente. Por que não monetizar? Você entende, Anilton? Meninas já se mostram seus corpos para chamar a atenção de alguém que está trazendo cachocho. Então, por que não monetiza aquele corpo, aquele alguém que está de corpo? E tem que pagar pelo corpo. Man, man, esta, esta flama não está fazer apologia para prostituição. Não, Mas nunca aquela, está a fazer nunca está aquela. para mãe. Nunca está. Principalmente, se você falar, mim que vem de fora para comer que ele é normal. Normal, se calhar para alguém que está na casa, morde, ela, você está falando aquilo, tipo, você entende? Capote. Na sentido da má. A minha visão é uma coisa que se não bem job para tudo que você está passa, de maneira que, pô, meninas na rede social hoje em dia na cabeça está cresce rápido. Mas se você para conteúdo, epá, é aquilo que você fala, coisa que você está ganhando. Mas às vezes a maioria está focando no número de seguidores, aquele reconhecimento de número de seguidores e visualizações. Isso que é fama só. Que fama só. Que aquilo aqui para comer, já fala com os meninos depois que a gente chega ali. Fala, fala, fala. Isso que essa monetiza essa fama. Eu te lembro aquele amiga que não sabe até, acho que na live, um menino que tá, ele, ele tá partilhar mais fotos de nudismo, sabe assim, que yeah. tem um propósito maior. Mas a mim, aquele conteúdo que essa tá pôr lá na, na Instagram, para mim, é trava gratuito, uma coisa que é milhões. Porque pode ser um print na Instagram, mas Mas nudismo sem é nenhum arte. segredo. Nudismo é Jogada- arte, mas- Jogada tudo. Não. Nunca tem mais nada, não tem acredito, nunca tem mais nada, mostra, nunca sei se tem mais. Ah? Não, às vezes você levanta Não, cabelo, mundo que tem nos está algum hoje, às parte vezes. Não, mas aquele que que nós bem aí tinha um discurso. Não, mas mas às vezes uma, sim, outro fotógrafo pode bem explorar outra parte. Disse, Que outra parte? Eu Olha, também mas outra olha, parte. aquele ponto ali. Bro. De graça. Ah, o fato de ser de graça é só para uma ainda que tem como monetizar. Montate, mas se tivesse. Bom, tem como monetizar sim. Mas hoje em dia existe a boa que pode ajudar a criar um conta no estrangeiro e whatever e fazer aquele coisa de dinheiro. Agora, mas bro, e aquele, aquela ideia, aquela pressão que você está por riba de meninas de ser popular, de ser aquele, de ser aquela, essa também sem nenhum retorno. E que as meninas chamam essas cabeças de influencer, mas botar esse produto para eles vende, esse que tá vende, para morrer que as alguém que se seguisse criou de outra coisa. Sim, que criou esse shampoo. E as que têm uma educação atualmente sobre maneira modo que as pode lidar e melhor. Muitos meninos que têm educação sobre modo que as pode, além de só, imagina Instagram, esse que está monetizado, que assim, mas tem várias formas pelo fato de você ter um mundo que seguiu, de conseguir fazer dinheiro. Você tem com publicidade e moda bem, mas muito que tem aquela educação. Que tem aquela educação modo que as pode fazer. Por exemplo, a mim tem um, digamos, não tem 100 seguidores na Instagram. A mim com 100 seguidores não consegue fazer dinheiro com 100 seguidores com alguém que tem 50 mil seguidores dentro do Cabo Verde atualmente. Você Yeah, tá entendendo? yeah. Para a minha tem aquela educação, já tem aquela noção, já tem aquela visão. Mas aquela pessoa, ele está lá, se foca em no flake, aquele número de seguidores, esse está olhado, já concheiro ali, já está. Que é essa maneira, se calhar, de ele acha mesmo uma forma de pagamento. Ele já está cabe a cada pessoa tem esse pensamento, né? Yes. Mas está uma falta de educação, que a mim acha, uma menina deve procura, sabe? Hoje com a rede social não tem maneira de, de sabe, chat GPT, tem tinha maneira de saber como bo, bo pode fazer e ganhar dinheiro. Na Cabo Verde não está falando, que é difícil. Ok. Até que hoje, uma que pessoa se pode participar de aquela parte da fase de treino e também parte da fase de palestra. Hoje, esse, bem na, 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 na minha, na minha página, para hoje, mas, e, mim tá falando sempre pessoas para bem ter comigo lá naquele local. Ok. Para aquele local vai comer é um lugar, é nossa frente é Amílcar Cabral, em que acho que é um lugar super fixe na Várzea mesmo. Penso bem ter local lá para um lugar top. Então, pe- segunda, quarta, sexta, quinta treino, né? Então, eles podem bem lá, bem perguntar, fala comigo, pergunta, mora quinta. Palestra dja é mi ki sta ta txiga na kada instituison pa N pode fala, pa N ba ta ganha vizibilidadi, undi ki N ta kridita ma ku faze bon trabadju ta ba ta faladu di bo. Dja, pur izénplu, dja N txiga di inkontra ku universidadi, dja sta programadu pa entrada di anu dja N kumesa da palestra. I dja ku un otu projetu, sima dja N konxe JP li, dja pasa-m uns otus ideias di ki N pode ben faze pa pesoas ten más asesu. N atxa ma Ma E pode kel ten internet kontribu. tanbe, ka skese, mon Não, nega. kel-la N ka ta skese. Não, kel-la, Não, kel-la kel-li só es sta na di kes projetus, sima N fla, ben ku várius projetus, né? Ideia sta li, ma objetivu tanbe é N tenta ka dispersa i ten etapa por etapa Mas na kada kontu kuza. Loreta fla ka bu skese di mi. Ka bu skese di mi, Ganda son gomo. di kel internet li. Mui bon. Ma ta ser, ta ser un revoluson. Nu, nu sta meste Cabo Verde ainda sta virgem nakel aspecto li. Tipo, virgem ta fla pa questão de, de preço, uma coisa que Bu não ta kre, reclama bu kre txeu. tra Cabo Verde virgindade dando el um bom fibra ótica. Não, por acaso é que ta fica fora. E É, o objetivo é ficar dentro. obrigado por aquele pergunta ali para mim. Muitas vezes não te esquece de, não te esquece não, acho man aquela parte de modo que alguém pode hoje até que aquele que lá. E vou fazer bem de perguntar. Próprio ali no ta no ta pui licença e rede social pes bai pes bai hoje com link tudo pes tem acesso diretamente. E kel la, tipo, N sa ta fla-u pa N sabe más o ménu bu strutura. Oji bu temátika é más kestãu di bu sa fala más di na bus palestra, sobretudu. E palestra ku trenu ki ta da e ami é txeu prezenti na rede Kal ki é sosial. bazi ki bu ten pa bu sa oji sa ta tenta sa ta toma es puzison? Uzu di rede sosial. Óki N fla si é más na kel-li pa N pode spadja i pa pesoas pode Não, sa ter. fla kal ki é bazi ki bo bu ten di bu formason Ah, pa bu sa ta. oh, ok. Ami na, na Fransa, uff, 3 anu, 3 anu xeiu formason i sisti palestras. Xeiu formason mesmu, di dizenvolvimentu pesoal, psikolójiku, txeu kuzas i palestras. Dja N sisti uns 50, acho ki N sisti uns 300. Na de 3 anu uns 300 palestra. Tem Txeu algum, mesmo. algum experiência, alguma coisa, pessoas que conseguem mudar de vida ou ainda estão na base de iniciação? De na 3 anu, dja na totali, totaliza ultimamente quem faz minha conta, uns 80 alguém. Na, na sentido Fica de rico ou mais? Ou já acredita mas é rico? na muda seus, seus vida fisicamente. Aham. Principalmente por exemplo, pessoas para mim trabalho txeu com a área de saúde, de bem-estar. Ok. Onde que pessoas querem perder peso, ganha peso, ter uma vida mais saudável. Que ele é a base mesmo naqueles 3 anos ali. E pessoas mesmo, poxa, de hoje alguém que hoje se calhar gordo ou magro, através de boa ação que muda suas vidas fisicamente, acaba para mudar, acaba para mudar mentalmente, Mental. para mudar. A mim também mais, bu querer perder peso, bu querer ganhar peso. Ok, mano, bem foca mais na para modo que bu querer fazer. Antes de fazer, hoje pode sentir gordo, né? Ok, bu pode sentir gordo, mim cachorro gordo, mas você sentir, não pode falar, buca gordo ou buca magro, você sentir que lá. Ok, coisa que levou a sentir que lá. Então, trabalhou mente para bu entender, mas mentalmente, se bu conseguir trabalhar aquilo físico, tá assim. É autoestima também, é importante. Autoestima e autoconfiança, tudo que lá. Mano. Mas aquela parte de rico, qual? Yeah, eu quero que essa gravando, mano. Mas a mim que parte de ricolinho, essa pergunta, mas acho que nunca tem mesmo. Bro, pessoal, olha, duas coisas ali sim. Obrigado para tudo quem que assiste. E também, nós que é fã de brother lá que está seguindo nesse canal na Pod Sabe. Nós vai lá na Real para Real Network também daquele mural e na, na, na rede social de Take Arlian. Take Arlian mesmo. Bro, chega agora. Anilton, botei ni pão na bolso, monangue. Dan. Yeah, mas, yeah, agora falando sério, antes de fim, botei algum mais, alguma coisa que eu queria fazer, alguma pergunta? Não, não, só, não sabe, não só fala mais naquele base, não sei, é questão de brincadeira, mas é mais uma questão, só, não só fala na questão de educação Exato. financeira, que nós cabo-verdianos nunca Nunca temos. tem. Você entende? Nunca tem aquele, aquele diálogo lá. Mas entende? Eu, eu gosto de que você está falando, mas ele é muito elitizado, deixa eu ver, e ele é levado à profundidade. Yeah. Por exemplo, então é tinha setores na Cabo Verde que eles está considerado mesmo pobre, mas o que bem fazer análise é mais, é mais rico que as pessoas que estão aqui, é mais rico que esse. Dar um exemplo de pescadores, pessoas trabalho, trabalhantes, pessoas que agricultura. trabalham e, e, informal, certo? Eles têm nessas cabeças uma pessoa que trabalha no escritório ou baixo de ar-condicionado é mais rico que esse. Está baixo cabeça para que as pessoas lá. Um lavador de carro, que tipo, você entende? Que tem aquela autonomia lá, deixa eu ver. Exatamente. Coisa que na vou ver tá, tá, tá de linha aquela. Nem a ver, aquela, de sociedade acaba para implica naquela. Acaba para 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 mostrar, mas tem sobre, nunca te falou, na crioulo, mas não te falou aquela palavra ali. sobri profison, ma ten profison ki é midjór ki kes otus. Ok. Nton, lógu ta leba i nu ten influénsia di fóra, i novelas, filmis ki kaba pa dimostra-nu tudu kes-li. Tá bon. Influénsia di fóra ki kaba pa mostra-nu kel-la, pamodi un pesoa é lógu, si el ka tive, é kel ki N ta fla, si nu ka tinha kel, modi ki el txiga di atxa kel-la? Modi ki el txiga di atxa ma el é ka bali kel-la? Pamodi si antis bu podia staba komu agrikultor, bu sta ta ganha bu dinheru, bu sta ta konsigi vive, di repenti ka txiga pa pasau nau, N ka sta, N atxa ma ka ta pasau di repenti. Ovi influénsia di fóra, i ovi nos Kabu Verdi, nos é un povu txeu influensiadu pa nuvelas, filmis, nton e kaba pa na kuza ki nu ta odja i nu sta na un mundu ki sistema dja sta programadu pa kila. Nu ka ta konsigi satisfaze ku kel ki nu ten, ki ta kaba pa traze asuntu di antis. Nton, kila ta leba a mostra ma nau, un gaju ki el ta sta di fatu, el ten kila, el é más riku ki mi. Dja mentalmenti dja nu programa nos kabesa pa kila i é un mundu ki desdi kriansa el ta kumesa ta kriau asin. Nton, nu ten kel idealizason la. Ma mi, sima bu fla, ami pa ku mi un agrikultor ten komu vive mutu ben i sabe ben, ma el ka meste sta bistidu di fatu o anda na kel un makaron. Você ta intende? E aves ser riku, munti algen, mi na nha vizon, ser riku bu ka meste mostra ma bo é riku. Você intende? Bu ka meste mostra. E un agrikultor, ele. E, N ta da un izénplu, un ómi la Santiagu, rei di riku. Un ómi la Santiagu, é ka konxedu. Óki ki N fla si é ka konxedu, é konxedu, má si, si, N ka ta fla nen se nómi, má ómi ta viveu dentu kaza e ten animal, várius tipu di animal dentu kuza, nusê ke, xeiu di dinheru. Má bu ka ta pasa, bu ta odja la bu ta fla-l mos la. Má purtantu, é agrikultura, é kuzas ki nu ta fla un profison ki ka bali nada ô algu asin, mas el sa ta da-l se pon di kada dia, el sta mutu ben na vida, el ka ta nen bu ka ta odja-l más, el sta paziguadu ku se dinheru la, ku se vida la, di se manera. Má, má abo fla ma bu ka meste parse riku. Má mi N ka meste parse póbri tanbê, di más si tanbê nau, É mon nega. é kel-la ki ta parse riku, pamodi oji si un ami otomatikamenti di ser odjadu ku un Lamborghini. Kal ki é vizon ki algen ta ten sobri mante dinheru? Bo é trafikanti, bro. Ok. Talvez, ma trafikanti é vistu komu mante dinheru. Nton, ten kuzas ki pa kumi na básiku, na klasi, algen bu ka meste di mostra, bu pode ten. Ami, pa un algen ki ten, pur izénplu, un grandi rilójiu ô un grandi kuza, N ka ta odja-l lógu komu riku. Si kalhar el luta pa el tene-l. Nton, N atxa ma nu debe, si kalhar, eduka más na ka spanta lógu i iludi ku kuza ki nu ta odja i normaliza kuzas. Ami oji un un mi dja N konvive ku milionárius, dja N konvive ku pesoas ki ten dinheru, má kel konvivénsia si kalhar pô-m más odja un milionáriu di fórma diferenti. Mi dja N xinta, dja N almusa, dja N janta djuntu ku milionáriu, nton oji N ka ten kel vizon, N odja uma rilójiu, mo kel mo la ten uma dinheru, txa N fika na se ladu, N ka ta iludi ku kel-la. N atxa ma nu sta poku algen sta priparadu pa kel-la. Ou bu ta djanta ku milionário, bilionário, txeu bes bu ka ta odja-s ku kes visti, ku kes relójiu di milhões. Es ka ta gasta txeu. Abo, abo, Bu ka ta. abo Zuckerberg. Normal, ya. Ken ki é más riku ki Zuckerberg? El uta ku kamisa, kel mesmu stilu kamisa ki nen ka, nen no marka el ka ta Bom, prezenta. ken ki é más riku ki mi? Mi sta sénpri ku mesmu kamisa, sô prétu, sen marka, sen nada. Má, N ka ten nen dinheru kunpra kes kamisa, N ta ranja-m kes kamisa, bu intende? Não, mas Na nha vizon e falta un edukason sobri kel-la i bu fala ben sobri falta di edukason finanseru e ta kaba pa abrange no nu ten falta di edukason na munti kuza. Yeah. Mi N atxa ma N tene nha papel ki N sta ben inplimenta li. Não, mas ele é importanti, diálogu i palestras, ku tudu kel-li N ta kridita ma el é, el ta traze más kel ki nu sta ta prisiza pa mudansa di atitudi, mudansa di mentalidadi na mundu Exatamente. atual. So, enton pobreza alvês sta na kel-la, na nos menti, txeu Na bês. nos menti. Má ten ken ki realmenti tene-l na bolsu. Má se enrikesimentu, el ta torna se bolsu El ta riku. torna e é pusível mesmu. Ba te, N ta Através. akredita ma kel-la E é. sobri riku, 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 riku ki li sa ta fla-m txeu, ami é kel-la ki é nha mentalidadi. Pelu faktu di di N sa ta ganha txeu konhesimentu, N sa ta kuza nha rikeza, pur isu ki N ta fla mi di li nha futuru, Boa. epá, é kel mentalidadi ki N tene oji ki sta leba-m la i realmenti é kel-la ki N sta ben odja na futuru. Bon pessoal, si mes raportu oji nu tive Taker entri txeu asuntus nu fala ki nu podia fala, nu fala di alguns. Nton nu ta kridita ma tanbe ten spasu pa nu inkontra di novu i traze otus tematika i aborda kuzas mas frontal na tematika ki el ta konsigi traze palavra li. JP, obrigadu pa es privilejiu di Pa tenu ser ali. bu co-host, klaru, man. Yeah. Obviamenti. Ok manu, Mutu si ten algun obrigadu kuza di mesmu. fla? N ta, N ta finaliza mesmu ku JP tanbe. Ei, ei, kre primeru vaku, kre primeru vaku. Sobri kel-li, N kria dexa un pontu inportanti sobri kel-la, pamodi ami N binha Kabu Verdi na N ka tinha nen na planu ma N ta konxeba JP, ki é un artista ki dja N odjaba la di fora. Nton, N odja-l manera mo ki es ku mi, manera mo ki nu konvive, spanta-m, ma N xinti sábi pamodi un algen ki dja N, uau, kel artista la nu txiga di konvive. Rei di bon. Abo, un algen ki senpri N akunpanha na fora, pamodi bo, bo era nha informanti di Kabu Verdi Yeah, mi la txumori stando xibu. Não, realmente sobre coisas, artistas, sobre muito artista mesmo que descobri através de bo e sobre o trabalho que JP tem estado a fazer. Yes. E para comer é importante estar ali tem aquele privilégio com nós. Realmente é um privilégio nós estar a fazer trabalho excelente, rapaz. Aquela é uma coisa que não tem que deixar claro. E para começar a ser um, um privilégio logo no início da minha carreira musical e não só com vários projetos que nós temos, de estar com nós ali, para comer é um agradecimento e uma gratidão enorme para nós. Bem, Nós Que que te agradece, continua nós, a te motivando para fazer o que a gente tem de fazer. ok? nós que te agradece. Pessoal, nós ali na Tarrafal, ali na Baía Verde, ali onde tem melhor vista de, de Tarrafal. Nós Mano, porque Bahia, fica a beira-mar próprio, bem ali. bem nesse espaço, Fica nas- com de tem que andar. dormir com a família, possa estar feliz, Buta possa sair estar de quarto tranquilo. boa na água. Ok? Então, uh, não te agradeço para nos estar ali também e partilhar a conversa que não tem ido conosco convidado. Nós água, sem marca, se vocês querem patrocinar, está à vontade. Que tem problema. Real para Real Network e pode saber que aceita qualquer tipo de patrocínio desse que nós que tenta escravizar, né? De resto não se fixe. Peace, people. Vai Escreve lá. pau pau. É nóis, mano. Mais uma vez. obrigado.